Tunded on enne jooksu? No, mis sa nüüd? Et tunne on hea, et tore üritus ja kui koduvale kätte tuuakse, miks mitte osa võtta. Kas lähed täna võitu püüdma või lihtsalt jooksu mõnu nautima? Ei, sportlikus mõttes ma täna võitu püüdma ei lähe. Et sportlikus mõttes kui võtta, siis minu selle võistluseni, kus mul number peale läheb ja midagi loeb, on 9 kuud aega ja kui ma täna siin lähen võidu peale jooksma, siis 9 kuu pärast mis kindlasti ma konkurentsis enam ei ole. Et täna ma lähen lihtsalt toredal üritusele motiveerima inimesi reede õhtul sportidega. See on siukene, et miks minna peale tööd koju Tiianile esutama ja telekat vaatama, kui saab ka midagi sõprade ja tuttavate seltsis midagi head teha, peale mida sul on kindlasti väga hea enesed. Terviste! Mis üritusega on tegu? Tegemist on Otepää kolme... Ei, Otepää jooksutuuliga, mitte kolme päeva jooksuga. Otepää jooksutuuliga. Täna on esimene etapp, 10 kilomeetrit võsa vahe, kohe hakkab pihta. Täna on raske, aga huvitav. Porine, vähemalt nii ta oli nädalaga tagasi. Kas te lähete võidu peale välja või jooksuvõnu peale? No mina ütlen ausalt, ma olen alati võidu peale välja, aga ma ei võida mitte kunagi, aga ma olen alati võidu peale välja. Aga loodetavasti kamraadid siin toetavad mind, selles mõttes lähevad ka võidu peale, kuigi nad on sõnades alati väga tagasioisikud ja alati räägivad seda mõistujuttu jooksuvõnust. Ma arvan, et see kolmeks jagamine siin raskel rajal on võibolla isegi raskem, kui see maraton 42 km järjest läbi jooksus. Kolmas päev saab olla ikka väga
kuidas on keha ja vaim peale eilset jooksu, kuidas on teise päeva alguse tunded? Nii nagu see teise päeva alguse tunne ikka olema pea. Ka see eelmine päev on jalgades, mis saa salata, aga see kerge ei olnud see 10 km üles alla ja pehmel pinnal. Aga me olime selleks valmis ja sellega arvestanud, nii et tunne on nii nagu tolema pead. Väga hea. Kas täna läheb ka võidu peale välja? Ma olen kogu aeg võidu peale välja, aga kas seda võit on? Ja head võitajad! Eks ma ikka lähen jooksma nii kiiresti kui jaks on, aga samas tuleb arvestada, et kolmas päev on meil ees. Eks see ole üks keeruline jooks kolme päeva. Ja paar head sõna neile, kes kodus tugitoolis vaatavad seda. Noh, mis ma oskan neile öelda? Praegu on veel okei. Vaatame, kuidas homme on. Ja homme peale seda viimaste etappi on kõik eravastud okei.
tunded on enne kolmanda päeva jooksu? No täna, nagu öeldakse, jõuab tuur mägedesse, täna tegelikult hakkab võistlus pihta. Tunded on mitmekesised, jalad on haiged, hing on ootusärev, hirmul, sest tänane kehkose rada saab olema väga raske rada 7 km üles mäge ja siis ei ole enam. Ja kahjuks pärast seda ei ole 7 km alla, vaid on, vaid on üles jälle, need viimased tõusud on kõige hullevad. Aga moraal on kõrge, nii et teeme ära. Aga kuidas seni tundub, kas pigem joosta maraton korraga või maraton kolme päevaga? Mul ikka tundub, et maraton korraga on lihtsam, aga muidugi maraton korraga sellisel rajal on jälle teine asi, aga siiski jah, eriti vanal inimesel nagu me oleme, ma kardan, et maraton korraga on ikkagi mõnevõrra lihtsam. Aga maraton kolme päevaga on jälle huvitav. Rada teise pool on nagu lõigutrend, kogu aeg pults üles, pults välja, pult. Loks üles, alle, üles, alle. Kohuta. Aga maratoni viimasel 7 kilometril ei ole hea teha lõigutrend. Nii et oli raske, ütlem aavast. Aga noh, ma arvan, et aeg tuli kehvem kui mu isiklik maratoni rekord, aga see on nii. Tere, mina olen Marko, ootab jooksu juuri teine korraldaja. Mis te arvate, kuidas läks tuur? Ma arvan, et tuur, me oleme ise enda osas hästi kriitilised, arvan, et paneks endale 3+, aga kuulates osavõtjate tagasisidet, siis alla 5- vist oleks patt endale panna. Aga kindlasti saab paremini, eesmärk sai täidetud, inimesed võtsid seda üritust mitte pelgalt jooksuvõistlust, vaid nii nagu mõeldud oli, ühte toredat ja funni, samas ka raske, et nädalavahetuse üritust ootab kaunil kuppelmaastikud. Siis ei ole raske nii rohkem lisada. Millal viimane enda maraton jooksud sai? Me käisime oktoobris jooksmas Tallinnas eelmine aasta esimene. Margus oli ka esimene ja ei väga vinge. Et see aasta kindlasti kuuesti.
See aasta on jah plaan Tartu sügisjooksu maratonist osa võtta. Aga noh, see jooksutuur oli siis heaks võimalusele inimestele, kes ei taha, ei suuda, ei ole võimelised või lihtsalt ei jaksa järjest 42 km osta, on võimalik endale maratoni aeg siis kolme päevaga kokku võttes saada. Mida te ütleksite neile, kes tahaksid ise midagi põnevat korraldada, aga senima ei ole veel seda julgusteenus leidnud? Selleks on palju vaba aega vaja. Põhitööd tuleb ära unustada mingisuguses perioodiks. Põhitööd tuleb ära unustada ja tuleb arvestada, et asju tuleb pikalt ette planeerida, mitte jätta viimasele hetkele ja konsulteerida targematega, kellel juba kogemus on olemas. Kõik on võimalik, kui on tahtmist aega ja asjalik inimesi. Peale hakkamist on väga palju. Et siin kohal väga suured kiidusõnad meie vabatahtlikele, keda oli nii Tartust, Viljandist kui Otepäät. Kohtume Otepää jooksutuuril 2015. aastal. Kohtume! Ta pidi maailmameistri võistlustele minema ja Tallinna lennujaamast starditi, siis see vend saadeti Siberisse ja tegelikult võistlustelmus mujal, sest konkurendid kartsid ja niukene töö käis ikkert uskumatu. Seda mees hoiti võistlustel teemale, midagi pole teha, et oleks kõik ära võtud, see juba Vilm Otsa või?